Dise Bootschoft woat väajebrocht ut de Läwenskjoakj en Nuevo Ideal, Durango. Wie sent eene Kjoakj, waut sikj haft toom Ziel jesat, Gott to leewen, de Kjoakj to deenen un de Welt to beenflussen fa Jesus. Un ons Velangen es, daut du woascht jesäajent un oppjebut woaren, wua emma du best en dien jeistlichet Läwen. Ekj well vondoag von waut räden, waut wie Dietsche haben doa nich Trubbel met. Oba ekj jleew, et es goot aun de Tiet von daut räden, ea et to lot es. Un doatoo haud ekj jeräakjent, mien Aufschnett to wälen, wua wie wudden aunfangen von ut Galata, Kapitel 3. Doa sajcht, daut es dit, sajcht: O Galata, woo hab jie soo weinich Venunft? Wäa haft junt bezaubat, daut jie nich no de Woarheit horchen? Junt es Jesus Christus väajemolt worden, daut jie am schia aum Kjriez seenen kjennen. Dit eene well ekj doch von junt weeten: Hab jie dän Jeist jekjräajen doaderch, daut jie daut Jesaz hilden, ooda derch de Prädicht vom Gloowen? Sie jie soo vedreit? Em Jeist hab jie aunjefongen, un räakjnen jie nu em Fleesch foadich to moaken? Es daut mäajlich, daut jie soo väl fa nuscht jeläden haben? Daut es, wan doa werkjlich nuscht doahinja es. Dee, dee junt dän Jeist hanrieekjt un Wunda mank junt wirkjt, deit dee daut derch daut Jesaz hoolen ooda derch de Prädicht vom Gloowen? Soo wia daut met Abraham. Dee jleewd Gott, un daut wort am aus Jerajchtichkjeit aunjeräakjent. Doaraun kjenn wie seenen, Abraham siene Kjinja wieren dee, dee jleewden. De Schreft sajcht daut aul em Verut. De Schreft sajcht daut aul em Verut, daut Gott de Velkja derch dän Gloowen jerajcht moaken wudd. Un prädicht doawäajen aul to Abraham un säd: Derch die sellen aule Velkja jesäajent woaren. Un doawäajen kjrieejen dee, dee doa jleewden, dänselwjen Säajen aus Abraham, dee doa Gloowen haud. Soo, Paulus, twee Froagen hab ekj nu. Woosoo, Numma eent, woosoo wia Paulus soo neiw met dit Dinkj? Daut see, dee sajcht daut hia, de Galata, dee hauden mol, dee wia daut Wuat Gottes jeprädicht worden, un dee hauden aunjefongen to jleewen, un dee wieren jesäajent, oba nu wieren see trigj, wia somewhere wia jekomen. Dee frajcht hia: Wäa haft junt derchenaunda jemoakt? Wäa haft junt bezaubat? Nu wia aundasch, jie fangen je aum, fein aun aum Gloowen. Wäa haft junt nu wada jemoakt, daut jie nich jleewen wudden? De Galata sagen sikj nich soo staut aun, daut see nich jleewen deeden. Oba somewhere wia jekomen met eene interessaunte Logik. Dee sajen: Kjikj mol, bie Abraham funk daut aun, met de Beschniedunk un soo wieda. Nu kjikj mol, well jie, nu jleew jie, daut es bloos nu äwa Nacht. Nu sest du opp een gaunz aundret Blaut. Un soo, un dee moakt daut Senn. Oba Gott sie Dank fa soon Maun aus Paulus, dee kjemt wieda kjikjen un dee sajcht wieda, daut Abraham siene Jerajchtichkjeit kjrieech derch Gloowen, nich derch Woakjen. Un dise Menschen, dee kjennen nich foadich sikj feelen, wan see wesse von ut däm Jesaz, wesse sea wichtje Dinja ut däm Jesaz, dee wieren aula jlikj wichtich. Oba daut see dee nu wudden henjen loten. Nu froag ekj die hia, wäa haft junt aunjerät äwa Nacht? Wiels jie wieren je fein oppem Wajch, jie fungen aul aun, un nu sie jie foadich met dit, un Nu doo jie wada, nu well jie trigj no daut Jesaz. Opp eene aundre Städ sajcht Paulus: Ekj wudd jieren seenen, daut Christus sien Läwen wada to seenen wia en junt. Un ekj jleew, daut wia uk nich dietlich, daut Christus sien Läwen nich kunn to seenen sennen en an. Un dan es hia soo noch de aundre Varsch, dee sajcht soo dit: Wäa sikj opp Woakjen ut däm Jesaz velat, es unja een Fluch. Wäajen de Schreft sajcht: Veflucht es jieda eena, dee nich aules helt un deit, waut em Jesaz jeschräwen steit. Daut, ekj jleew, de Menschen, waut hia soo wieren to dee Tiet, dee Christen, dee hieed sikj daut sea jraslich, soo aus Paulus hia een Fluch utspräakjen deed, wäa unja daut Jesaz es. Un daut sajcht, wäajens waut sajcht daut, es dee unja een Fluch? Wäajen dee nich aules deit, waut daut Jesaz sajcht. Von de Menschen, waut unja däm Jesaz sent, sent bloos dee jesäajent, waut aules nokomen, waut em Jesaz es. Bloos dee. Un daut es kjeenmol wäa nojekomen. Un Gott haud et jeplont, daut hee wudd derch Christus ons Fräd jäwen, dän Heiljen Jeist jäwen, un daut wie wudden jesäajent sennen. See? Wie wudden Fräd haben. Wie wudden nich unja däm Jesaz daut haulf aula nokomen kjennen. Un wan de Dach es derch wia, dan ons schlajcht feelen, jeflucht feelen. Un dan ons veleicht noch selfst väaläajen, jo, daut Wichtichste es, ekj doa wada nojekomen von dee. Un Gott haud jeplont, daut hee wudd waut Grootet doonen. Un Paulus kunn meist nich bejriepen, wan hee de Galata seenen deed, daut dee wieren von dit, wua ieescht emol Generation eene no de aundre wia vegonen, un nu met eemol wia daut Werkjliche jekomen, un daut dee hia een Pilfous ankjeemen, un nu sent wie aundasch jeworden. Daut kunn hee nich bejriepen. Am wia daut Evangelium soo äwa aule Moten väl wieet jeworden. Un nu sent dee aundasch jeworden. Un nu wellen dee wada unja däm Jesaz, nu jo, wua wie kjennen von väle Generationen trigjgonen un seenen, daut es kjeenmol wäa nojekomen. See? Un doawäajen sajcht hee hia, daut steit jeschräwen, dee es veflucht, dee unja däm Jesaz nich aules nokomen doonen. Weet jie, daut de Menschen vondoag, dee daut rein gaunz mieeschte Jelt haben opp dise Welt, von waut dee daut haben, de gaunz rikjste Menschen opp de Welt, von Stoff vekjeepen, waut de Menschen Fräd jäwen deit. Vestoot jie? Dit sent de Menschen, waut daut mieeschte Jelt haben. Un dit es uk, waut Paulus hia wundat, wan see hauden Fräd jefungen derch dän Heiljen Jeist. Un doawäajen sajcht hee hia, daut lat es, wan doa nuscht doahinja es. Daut es, wan doa werkjlich nich Grunt doahinja wia, daut hinja jun Gloowen wia goa nich Grunt, dee haben daut nu wada losjeloten. Soo, daut es wäajen waut Paulus soo meist nich bejriepen kunn, daut see wudden äwa Nacht aundasch woaren. Ekj jleew emma, wan irjent een aundra von de Apostel wudd jeprädicht haben, hia aun Paulus siene Städ, ekj moak mie noch mol een Bilt, dee wudd jesajcht haben, daut see kunnen nom Jesaz gonen, de Beschniedunk un soo wieda, bloos Jesus, see sullen doawäajen noch aun Jesus jleewen. Un Paulus, dee deed nich soo dit. Paulus, dee haft waut Grootet derchjemoakt wäajen dit. Paulus, daut es een Maun, dän haft dit jekost. Daut Jesaz wia doa, un von doa wieda es de Jnod, wie sent opp een gaunz nieet Blaut. Un ekj jleew, wan soon aundra dit haud jedonen, dee wudd jesajcht haben, daut bloos wieda soo, oba Jesus es uk sea goot. Soo aus von doa uk Menschen sent, dee sajen uk, daut Jesus es ea noch fein, oba es doa wäa noch met bie. Un wie wellen een bät kjikjen von doa, daut lat eenjemol meist soo, wan wie aun de Bibel nankjikjen, dan daut jewesse Varschen, daut wadasprajcht sikj, daut opp eene aundre Städ woaren de Woakjen sea huach jehoolen. Un de Auntwuat, noch eene Auntwuat fa dit, es en Galata Kapitel 6, äwa dit krakjt, wäajen waut wieren de Menschen, waut doa kjeemen un wullen daut fleiw moaken, de Gloowen aun Christus, un wäajen waut wia Paulus strenj met dit. Daut es en Galata Kapitel 6, Varsch 11. Kjikj eemol, waut ekj fa groote Latren moak, wan ekj met miene ieejne Haunt schriew, dee junt doatoo bedwinjen wellen, daut jie junt sellen beschnieden loten, doonen daut, om bie de Menschen goot aunjeseenen to woaren, om nich met Christus sien Kjriez vefolcht to woaren. Dit wia daut aundre Dinkj. Dee kjeemen met daut Jesaz aun un dee säden, jie motten junt beschnieden loten, ooda jie motten trigj nom Jesaz, om bie de Menschen goot aunjeseenen to woaren. Un dan sajcht daut, om nich met Christus sien Kjriez vefolcht to woaren. Un waut jie, dit es hia de Unjascheet mank aule Sorten Kjoakjen. Waut ekj emma saj, waut de beese Fient emma jeborat haft, un wua de Menschen kjennen eenjemol een bät glatta wajchkomen, wan see nich sea kloa haben, de Jnod en Jesus Christus es onse Radunk. Daut auleen. Soo, Paulus sajcht hia, dee waut junt trigj nom Jesaz brinjen well, dee doonen daut wäajens, dee wellen nich met Christus sien Kjriez vefolcht woaren. Un ekj kaun vondoag seenen, uk de Menschen, wan dee, wie dee waut sajen doonen, waut dee sellen doonen, ooda daut es de Gloowen, dee weeten meist fuaz, ekj weet eene Persoon, dee hold mol äwa eene aundre Persoon ut, waut dee aules haud orrajcht jedonen. Un hee säd, dan sajcht hee noch, hee es een Christ. Un ekj säd, ekj jleew daut uk daut wia. Un dan brocht hee de Dinja opp, wan daut een Christ wia, wan daut aul gaunz een Christ wia, dan wudd hee dit nich doonen, wan daut aul gaunz een Christ wia, dan wudd hee jant nich doonen. Un dit es de Punkt, waut de Welt nich vestonen kaun vondoag. Daut wie sajen, de Mensch es, daut es bekjieet. Bloos derch Gloowen. See? Un daut es toom Erstaunen, woo lang wie aul bekjieet sent, bat ons daut eenjemol kloa woaren deit, daut es nich mol daut, un daut es nich mol daut, un daut es nich mol daut. Opp eene aundre Städ, doa frajcht, daut jlikjt es uk Paulus, doa frajcht de Kjoakj, wanea Abraham de Jerajchtichkjeit kjrieech. Wanea kjrieech hee dee? Aus dee beschnäden wia ooda ea? Wäajen de Juden veleeten sikj opp daut Jesaz. Un see wieren oba aul bekjieet. Un see dreiden, kjikjten sikj om. Un dee kjikjten wada no daut Jesaz. Un Abraham kjrieech de Jerajchtichkjeit, ea dee daut Jesaz kjrieech, wäajen hee jleewen deed. Soo. Dit hakt onse Dietsche eenjemol noch aun, wan wie, Jung haft aul daut aula, waut hee sikj sull taufen loten. Un dee haft nich. Soo kaun dee doa en dän Himmel komen. Un dan jlikj ekj, jo, daut Thema von Abraham, wanea wort hee jerajcht? Aus dee sikj beschnieden leet, ooda aus dee jleewen deed. Un daut haft nich jeendat bat vondoag dän Dach. De Mensch kjricht siene Jerajchtichkjeit dän Dach, waut hee jleewen deed. See, dan woat hee jerajcht ver Gott. Dee brukt nich ieescht mol met Woakjen eenen Moonat bewiesen, daut hee jerajcht jeworden es. See? Dee, eenjemol, besonda wan wie Jakobus läsen, dan doa wie nu noch met hangonen, dan es daut besonda, wua wie, wan wie noch nich lang bekjieet sent, stäakjen bliewen doonen, wäajens doa rät de Bibel waut, hieet sikj daut gaunz aundasch. Opp eene aundre Städ, doa sajcht, eenje Menschen sajen emma, jo, oba wan daut hia soont sajcht un hia sajcht daut soont, dan mott wie daut beides opp eene Balance saten un dan mott wie von daut beides een bät nämen. Soo, un Jakobus sajcht doa, Jakobus Kapitel 2, Varsch 24 un 25, doa sajcht daut, es dit. Hia kaust du seenen, daut de Mensch derch Woakjen jerajcht jesproaken woat un nich bloos derch Gloowen. Un wort de Hua Rahab nich uk derch Woakjen jerajcht jesproaken, aus see de Bootschofta oppneem un opp eenen aundren Wajch rutbrocht? Soo, hia sajcht et, es dit. Wie haben jrod jeseenen, woo Paulus daut sea hoat bestädjen deed, daut de Woakjen toom seelich woaren un Christus siene Jnod un Christus sien Bloot, daut schauft nich toop to hoolen. Daut schauft nich, daut wie daut toop haben un daut toop proowen to brucken. Oba hia sajcht Jakobus, kjenn jie daut nich seenen, weet jie daut nich, daut de Mensch woat nich bloos derch Jnod jerat, hee woat uk derch Woakjen jerat. Oba dise Woakjen, sajcht, dee wie hia jerat woaren, waut Jakobus hia von räden deit, dee han nuscht met Gott to doonen. Hia rät et von de Hua Rahab. Wie weeten, doa kjeemen dise Menschen no dise Fru äa Hus, un de Staut, dee wort et aun, un see wieren uk oppem Wajch doahan, un see wullen dee, jleew ekj, doot moaken, un daut wieren Gott siene Menschen, un dise Hua Rahab, dee kunn daut seenen, daut dit Deena Gottes wieren, waut hia wieren hanjekomen. See, dee kunn daut seenen, dit wieren Deena Gottes, un see leet äwa eenen aundren Wajch rut, un aus de Staut bie dise Fru äa Hus kjeem, fruach no dise Mana, waut hia sent em Hus nenjekomen, dan sajcht see, see haft dit, dee sent jrods wajch, wan dee woaren junt spooden, dan woa jie noch nokomen. Waut deed dise Fru hia? Lee? Dise Fru, dee street hia nich fa sikj. Dee street hia fa daut, waut see sach, waut doa rajcht wia. Soo, un dan sajcht hia, dee Fru wort uk jerajcht derch Woakjen. Oba von wäm wort see jerajcht? Gott sien Volkj sull hia nenjeschekjt woaren, dise Staut auntonämen. Un dise Fru, dee prachad no Jnod, un dee säd: "Ekj kaun nich seenen, waut jun Gott aules jedonen haft, woo väl Kjrich jie met jun Gott jewonnen haft." Un dise Fru prachad hia no Erboarmunk, daut see wudd Erboarmunk kjrieen, wan Gott siene Armee wudd en dit Launt nenkomen, un doawäajen wort dee hia jerajcht jesproaken, dee wort veschoont jeloten, wäajens Woakjen. Äa Woakj jeef daut Aunerkjanunk, daut see deed jleewen aun daut dit Gott sien Volkj wia. Ekj weet nich von woo bekaunt dise Fru met Gloowen wia, ooda woo väl Jemeenschoft dise Fru met Gott haud, daut weet ekj nich. Oba dise Fru wort hia saved wäajen äare Woakjen. Krakjt soo vondoag. Abraham, aus dee sull Isaak opfren, de Bibel sajcht, Abraham wort jerajcht derch daut Woakj. Un Abraham wort Gott sien Frint jenant. Oba nich fa Gott. Gott wist daut goot, woo et met Abraham sien Gloowen stunt. Gott brukt nich ieescht Woakjen seenen bie ons un dan daut sajen: "Okay, nu weet ekj daut, woo rajcht jie sent." Oba hia rät daut von Menschen. Wan wie wellen han, daut Menschen ons woaren Aunerkjanunk jäwen, dit es een jerajchta Mensch, daut schauft onmäajlich, bloos weeten, daut ekj Gloowen hab. De Menschen woaren ons rajcht spräakjen. Krakjt soo aus dise Fru Rahab. Dee wort hia jerajcht jesproaken wäajen äare Woakjen. Dise, waut hia wullen, Gott siene Armee, waut wull komen de Staut aunnämen, jleew jie, dise Fru wudd sennen veschoont jebläwen, wan dee nich haud dise Mana met een Bewies bewäsen: "Ekj stried fa de Jerajchtichkjeit. Ekj jleew, daut jie han een läwendjen Gott." Wichtich, dise Dinja to erkjanen, wua sent onse Woakjen? Wuatoo sent onse Woakjen un wuatoo sent onse Woakjen nich? Onse Radunk, waut wie derch Jesus sien Bloot han, daut kost een Woakj. See, daut jratste Woakj, waut daut jäwen deit, daut haft Jesus vollbrocht. Daut brukt om ons de eewje Seelichkjeit jäwen derch Jesus sien Bloot. Un daut brukt daut Woakj, waut Jesus aum Kjriez vollbrocht, sikj doa loten ombrinjen. Daut kost waut. Daut haft nich onen Woakj jeschauft. Un bloos Jesus wia wieedich, sien Woakj to jäwen un sien Läwen to jäwen fa ons. Wie aundre sent onwieedich toom daut, un Gott sie Dank, daut Jesus daut jedonen haft. Wie woaren mol, ekj läs dise Varschen hia soo aun Hebräa. Varsch 17 sajcht daut soo, steit: "Aun äare Sinden un Onjerajchtichkjeit woa ekj nich mea denkjen." Un wua Sind aul vejäft sent, es kjeen Opfa fa Sind mea needich. Dit es waut aul Paulus hia sajen deit, waut doa ieescht emol aul jeschräwen stunt. Ekj woa nich mea, doa woat een Dach komen, ekj woa nich mea aun äare Sinden denkjen. Wan Jesus woat jestorwen sennen fa de Menschen äare Sind, sien Bloot jejäft haft, de Menschen waut daut han aunjenomen, ekj woa nich mea aun äare Sind denkjen. Un wua Sind aul vejäft es, doa brukt daut kjeen Opfa mea. Doa es bloos een Opfa. Soo, well wie mol sajen, du hast daut nu mol to oajch jemoakt. Du jleefst, nu es daut derch fa die. Du hast dise Sind, waut du nu no däm jedonen hast, waut du aul bekjieet best, dee es aul too groff. Soo, waut wudd dan noch daut latste to doonen sennen? Noch dän basten Prädja sieekjen, toom de Sind bekjanen, ooda, wiels de Bibel sajcht, wua de Sind blootroot es, doa saul dee schneewitt woaren, un wua dee soo es aus Struck, doa saul dee weekj woaren soo aus Woll. Daut eensje, waut du to doonen hast, daut es trigj no Jesus sien Bloot kjikjen, wan du jleefst, du hast daut too oajch jemoakt. Un wan du diene Radunk velieren kaust, daut es bloos wiels du nich mea jleefst, daut Jesus sien Bloot raden deit. Daut es daut eensje. Wiels bloos derch Jesus sien Opfa un derch Gloowen kjrie wie de Rajchtfoadjunk. Wan du daut met eemol nich jleewen deist un du sajchst, ekj hab een Stootje jejleeft, mie es daut Fleesch, mie moakt nich mea Senn, dan es de Hopninj ut fa die. Doawäajen sajcht Matäus Kapitel 11, sajcht Jesus: "Komt no mie, dee jie meed un beloden sent, ekj well junt daut leicht moaken." Un ekj weet, ieescht emol, ekj wia gaunz nie aun daut Evangelium un ekj hab soo väl jestruggelt met waut Varschen. Un ekj kjan uk daut doa en Matäus. Ekj lees de Varschen sea, oba ekj docht emma soo, daut wia fa dee Menschen, waut nich met Fliet jesindicht hauden, ooda daut bäta vestunden to beschmäaren aus ekj. Oba met eemol kaun et sennen, wiels daut es fa de Menschen, waut sikj schuldich feelen. Doa deit Jesus aunbeeden. Un wan ekj mie nenloten doo, von ieescht emol, ekj daut Evangelium äwahaupt kjanen deed, ekj kaun mie nich besennen, daut ekj de Bibel kjanen deed. Ekj wist bloos Galata haud ekj jeläst. En Galata deit soo väl sajen, wie onen Jesazen, onen daut Jesaz Radunk kjrieen, onen daut Jesaz kjrie wie Radunk. Un waut ekj dän Varsch läsen deed, dän Galata noch mol läsen deed, daut wia nich wäajens ekj feelen deed, daut mie doa Jnod fälen deed. Bloos wie wieren aun de Kjoakj, wua Jesazen wieren, un mie freid daut, daut de Bibel doa räden deed von de Mensch woat jerajcht onen de Jesazen, oba de Galata rät nich von de Jesazen, waut Menschen sikj von de Räajlungen moaken. Daut, waut Gott jesajcht haud met de Beschniedunk un soo wieda, daut wia bie Christus un dee wudd doa onen jerat woaren. Un dan noch daut aundre Dinkj, de Bibel sajcht daut kloa, daut daut Bloot von de Schop, waut doa vegoten woat, un de von de Bolles, sajcht de Bibel kloa, haft nich eene Sind wajchjenomen. Daut wia en Werkjlichkjeit, mott om de Menschen äa Jewessen aule Joa opptoschaufen. Bat Christus wudd komen un dan sullen de Menschen soo dankboa sennen, daut de Radunk met een Opfa un fa aulemol passieet wia. Un dan jinkj Paulus un haud sea mootich Kjoakjen aunjefongen un dee sach, daut schauft fa mootich no väaren wajch. Un dan, wan hee doa daut näakjste Mol wada kjeem, dan sach hee, daut wia vejäfs, waut hee doa jedonen haud. Un ekj jleew emma, dit sent eent von, ekj jleew emma, Paulus haft dit schwanda jemoakt, dit moakt dän schwanda un dit jlikjt dän schlajchta, wan hee dit sach, daut de Menschen trigj no de Jesazen jinjen un daut Bloot Christus nich achten deeden, aus wan hee vefolcht woat, aus wan am jesteenicht woat. Wiels dan sach hee, daut daut siene Oabeit, dee kunn leicht meist vejäfs jewast sennen. Un Paulus kjikjt uk emma no, un dee sajcht opp eene Städ, hee beduat daut, wan hee woat doot sennen, dan woaren doa rietende Wulf komen, waut Gott siene Kjoakj nich veschoonen woaren. Un doa woaren de Menschen met schmocke Wieed wada aunsehnlich moaken äwa Jesus sien Opfa, daut eensje, waut ons raden deit un waut wie aule Dach sellen nie hoolen. Un doawäajen sajcht daut aul em oolen Bunt, von dit sell jie to june Kjinja räden, wan jie oppstonen, wan jie schlopen gonen un wan jie oppem Wajch sent, dan sell jie von daut Wuat Gottes räden. Daut wia aul ieescht emol to Moses siene Tiet, waut hee well han, daut saul nie nich vejäten woaren, daut Israel kjikjt aun de Tookunft, doa woat een Rada komen, waut wundaboa scheen woat, sien Volkj raden un Fräd jäwen, soo aus daut Jesaz nich doonen haud kunt fa an. Un ekj jleew uk vondoag, wie motten waka sennen, soo leicht wellen doa aundre interessaunte Dinja mea Wieet kjrieen, aus daut wie jesäajent sent un ons kjintlich opp daut veloten, waut Jesus fa ons jedonen haft. Wie wellen onse Uagen toomoaken, wie wellen noch bäden. Himlischa Voda, wurscht du ons halpen, daut wie kjennen waka sennen äwa krakjt dit Dinkj jrods. Un daut wie nich wudden daut weinich schazen un ea ooda lota haft daut bloos eene aundre Jleis jejäft, wua du nich de Ea von kjrieen deist. En Jesus sien Nomen. Amen.